Ma quête cosmique m'a amené à explorer plusieurs régions du Mexique, où l'eau est si précieuse qu'elle est vénérée comme un dieu ou une déesse. Dans la forêt maya de la péninsule du Yucatan au Mexique, la terre cache environ 10 000 puits naturels dans le sol, que l'on appelle des cénotes. Et j'ai une fascination et beaucoup de respect pour les cénotes, qui regorgent de toute une vie mystérieuse et de créatures qui les hantent. Un cénote est un monde entier dans un monde différent, avec sa propre vie, avec ses propres habitants permanents, ses visiteurs de passage, ses voix, ses sons, son étrange mystère. Remplis d'eau de pluie accumulée depuis des siècles, les cénotes sont utilisées pour l'approvisionnement et pour l'agriculture par le peuple maya. Des villes mayas comme la célèbre Chichen Itza ont été construites autour de ces puits naturels. Les mayas croient que les cénotes sont des portails vers Xibalba, le monde spirituel souterrain, l'au-delà. Et c'est également la demeure de Chaak, le dieu de la pluie maya. As-tu déjà entendu ce secret de la rivière, que le temps n'existe pas, fugitif et insaisissable? Au moment où tu regardes une rivière, ce moment est déjà passé, tout est en chemin, vers un ailleurs. La rivière est partout à la fois, à la cascade, au courant, dans l'océan et dans les montagnes, à la source et à la bouche. Écoute l'eau, qui n'est pas seulement de l'eau, mais la voix de la vie, la voix de l'être, la voix du devenir perpétuel. Et si la terre est notre mère, alors les rivières sont ses veines. On peut le voir du ciel comme ici au Chiapas, aux cascades d'Agua Azul. Certains veulent savoir où commence la rivière, d'autres veulent savoir où termine la rivière. Mais interroge la rivière et tu n'obtiendras aucune réponse. La rivière ne sait rien de la suite. Elle peut dévier, elle peut tomber en cascade, mais elle n'oublie jamais de couler. L'eau ne résiste pas, ne se contient pas. L'eau est impatiente et va toujours où elle veut aller. Et rien au final ne peut s'y opposer. Mais l'eau est aussi patiente. Regarde comment l'eau qui coule peut user ou tailler une pierre. Alors souviens-toi, n'oublie pas que tu es fait à moitié d'eau. Et si tu ne peux pas franchir un obstacle, contourne-le. L'eau le fait très bien, elle. Elle flotte dans les moments de douleur et danse comme les vagues dans les moments de joie. On dit que dans une goutte d'eau se trouvent tous les secrets de tous les océans, un peu comme on retrouve en chacun de nous tous les aspects de l'existence. L'eau elle-même qui danse et chante est sa propre vérité. L'eau est la vérité des dieux. C'est alors que je me sens vivre dans le royaume de Tlalocan. Tlalocan est le paradis de Tlaloc, le dieu aztèque de l'eau et de la fertilité. Situé dans la partie orientale de l'univers, Tlalocan est l'endroit qui offre toute l'eau nécessaire à la vie sur Terre. Indispensable pour l'agriculture et toute survie de civilisation. L'eau est surtout considérée par les anciens comme ayant des pouvoirs de fertilité et de guérison. C'est pourquoi Tlaloc occupe une place centrale dans les cérémonies et rituels de la civilisation aztèque. La danse des Tlaloc est une danse cérémoniale dans laquelle les participants portent des masques, jouent du tambour et de la flûte et dansent dans ce paradis, cette oasis de vie et d'abondance. Seul le moment présent existe pour l'eau. N'existe ni l'ombre du passé, ni l'ombre du futur. Et si tu restes assez longtemps à Tlalocan, tu peux sentir les mélodies de la nature glisser sur toi, sans forme, exactement comme l'eau. C'est comme si le silence avait un son, que l'on ne peut entendre qu'après des heures à se baigner à l'intérieur. Le son est doux, comme des notes de flûte qui s'élèvent, comme une voix suave qui te murmure une vérité, qui t'envoie un message. Observe que toute l'existence est en fait. Les arbres ne sont pas sérieux, les oiseaux ne sont pas sérieux, les rivières et les océans sont sauvages. Partout, il y a de la joie et du plaisir. Alors ressens l'existence, écoute-la et fais-en partie.
Être comme l'eau, couler comme une rivière, tomber comme la pluie, et voler à nouveau comme les nuages. Tu es de l'eau, je suis de l'eau, nous sommes tous de l'eau, et un jour, nous nous évaporerons ensemble.